Nos ta presente na e momentonan aki na loke ta e Bright Summer Festival. Manera semper, binticuatro ora ta treciendo cobertura pa tur nos usuarionan. Mi persona Ken Valderrama cu Diego Lugo trae camara lo trece esaki pa tur nos usuarionan online. Con e ambiente ta awenochi? Bon, basta bon. E ta tin hopi hende mane mi ta wak. E ambiente ta bon bon. Nos a caba yega pero nos ta sinti tur e vibranan ki nan ta gewoon weg riba un otro nivel. Nos a caba yega so. Super bon. Mi ta hopi excited. E ambiente ta amazing, tur hende ta on point. E vibes nan tey. Riba chill, riba chill. Yega awor ta bon. E ta bon. Cool, cool. Hopi sende. Sende, sende. Ambiente ta mustra bon. Bon, nos a caba yega awor aki, pero mirando tur cos kinan, mi ta kere ta bay ta super. Hopi dushi. Hopi dushi, hopi bon. Cua ta e artista cu bo a bin wak awenochi? Capo. Nos a bin wak Capo. Mi ta kier pa bin wak. Ami awor maña sa cu mi ta ken ta hungando dus ma djis bin pa have fun. Capo, Polaga. Cultura Profetica. Mi ta mas fanatico di Capo si dus ma bin pa Capo eigenlijk. Bo sa mi ta e pa Capo. Mi ke wak Cultura Profetica man. Mi no por warda. Culturas Profeticas. Capo. Nos a bin mas tanto pa Capo, obviously, tur hende a bin mesey. Capo. Capo, capo. Jeoni Capo. Tur cos, tur artista. Capo. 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 Capo, capo. Ah, capo. Capo, sowieso capo. Amo mi wak Cultura Profetica. Ami ta John fan completo. Cultura Profetica. Capo. Canción favorito bo ta bay canta cu bo alma awenochi? Um, Uwai. Esey ta e. Corazon entre otro. Cua, cua ta e cantica boso ta bay grita cu boso alma awenochi? Donde? Ilegal. Corazon cu rock. Ta cla pa canta tur? Kla, kla, pa kanta tur. Kua kantika bo ta bai grita ku bo alma? Tur. Tur kla p'e? Kla p'e. La espera, that I hope they do it. Mi ta spera, yeah. Kantika favorito meneer ta bai grita awenochi? No, no, mi no tin e no. Mi no sa. No. Kantika favorito boso bai grita? Imagínate. Tur di nan. Nos no ta bai laga ni un skapa. Oh nana. Kua ta e kantika favorito boso grita awenochi? E por ti. Corazon. Caya ta papia, DJ On y di Capo Imagínate. Mi ta kere Ilegal di Cultura Profética. Saca prende sorprende. Cultura Profética. Bo. Nos ta kla p'e ambiente anto? Oh, kua ta e kantika di Capo favorito boso ta bai grita ku boso alma awe nochi? I love you. Ese tambe. Oh nana, oh nana, oh nana, oh nana. Oh nana. Cantica cu meneer ta bay grita awe nochi cu e alma. Tur, tur. Hesus, bo tin diamante den bo man pero bo ta piki piedra e bou. Indirect, indirect. Correcto. Ilegal. Y boso? Tambe. Oh Lord, no cry. No cry. Nos a klape anto, basila for e anochi. Ready, fe siman pasá. Kantika ku boso ta bai kanta ku boso alma awe nochi. Alo, alo. No plaka oso, Herman. Boso ta kla p'e, sende, sende. Sende, sende. Y dje manera aki nos a clausura e Bright Summer Festival, un exito rotundo. Siguramente un bon presentacion di tanto e artistanan local como internacional y e cobertura treci pa bo di binticuatro ora dot com. Ami ta Ken Valderrama cu Diego Lugo. Esaki ta 24 ora e prome den noticia.